Kavindanĩ kaa, Akenya makwĩthĩwa mayumya mawoni kũkonĩa mũtalatala wa kũmũng'uthũla kĩvĩlanĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kwĩ ũnĩ, silikalĩ nĩyendeka ĩeke kwosa ĩseso ya kwosa mawoni ma ene nthĩ o ta ĩvuso tu, ĩndĩ ĩnenge ene nthĩ ndaĩa kwa kũmanenga ĩvinda ya kwĩyũmbany'a kumya mawoni asu, vamwe na kũmathengeesya isese vala ĩseso yĩu yĩũtwaĩĩw'a. Ũkũlyo ũũ nĩ kuma kwĩ ovisaa wa kũtetea aki sya ene nthĩ Kitui, Isaac Mutinda, vala waweta kana ene nthĩ aingĩ mayĩsa kumya mawoni moo kumana na ĩseso yĩu kũetwe kwoo kwa mĩtũkĩ, na ĩngĩ kwĩthĩwa amwe moo me vaasa na vala ĩseso yĩu yĩũtwaĩĩw'a. Onesmus Kyalo nũkũlivoti. Silikalĩ kavindanĩ kaa ĩkwĩtũngĩanĩsya Akenya no kana maumye mawoni kũkonĩa kũvetangwa kwa mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kuma kĩvĩlanĩ nĩyendeka ĩeke kwosa ĩseso ya kumya mawoni kwa ene nthĩ o ta ĩvuso na kũnenga ĩseso yĩu ndaĩa. Ũkũlyo ũũ mũnene avisa wa kũtetea haki sya mwene nthĩ Kitui Isaac Mutinda, vala waweta kwĩthĩa silikalĩ nĩnavangie kũtwaĩsya ĩseso yĩu kwa mĩtũkĩ na kũtangaasa isese sya kũnengane mawoni asu, amwe ma ene nthĩ maitonya kũvika vala vaa Kitui. Ĩseso yĩĩ ĩkatwaĩwa ĩsangeonĩ ya mbũmbano ya Multipurpose mũsyĩnĩ wa Kitui, na ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui mendeka mavike vu no kana manengane mawoni moo. Mutinda eiweta kĩu kĩitonyeka na ũenda mawoni ala makatumbĩthw'a ĩthangũnĩ tamo mawoni ma ene nthĩ Kitui makalea kwĩthĩa ne wasya wa ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui. Nĩ kana ĩ public participation Kenya syĩkawa nesa nũndũ no andũ anini ala makomanawa namo. Kwa ngelekany'o, vaa Kitui ĩkwa vaa Multipurpose, na andũ ama Kyuso, Sekuru, na kũndũ kwĩta Mũtomo na Kibwezi, na kũla kũngĩ kwaasanga, andũ asu mayamba ũvika maĩ na means sya kũka vaa. Na yu vatw'ĩka vokaa vakyoswa andũ anini, makyũka yu ũkĩthĩa no ta andũ mavangĩthĩtw'e, makyũka ũvĩtũkĩthya maũndũ mana ala makwendekana, na makiwa kana public participation yamina kwĩkwa. Yu ndikwona ũndũ andũ 50 kana 100 matonya kũnengana woni wa andũ 2000 kana ngili ngima. Nĩkwaĩle kũmanzwa nzĩa sya kwĩka public participation. Mutinda enda silikalĩ kũthengeesya isese vakuvĩ na ene nthĩ na kũtangaasa kwĩtĩ no kana ene nthĩ meyũmbanĩsye kũnengane mawoni moo. Eiweta kũtwaĩĩsya syĩndũ kwa mĩtũkĩ ũu kũyũnenga Akenya ũthei wa kũtw'a sila woo ũndũ vaĩlĩte. Ũkĩthĩa 99 kana 90 ya andũ ala me katika area ĩla yaĩlĩte kwĩkwa nĩmavikĩa kwĩthwa mena information. Na ũkĩthĩa nĩmavikĩĩwa manengane mawoni moo. Ti mawoni ma andũ 10, kana o mawoni mavangĩthĩtw'e moke kũnenganwe, na metw'ĩka nĩyo public participation. Nĩkũtonyeka ũkethĩa ĩ public participation ndĩkwa nesa, na kana ethĩa ĩkanengane mawoni, ĩnengane mawoni mavangĩthye kana ma andũ anini, wĩthĩa andũ nĩmaĩlĩte tiwa maneka public participation. Nĩkwaĩle ũmantha nzĩa nzeo. Kethĩa kĩla mwene nthĩ nĩwa participate ũndũnĩ ũsu, na ũkĩthĩa nĩwaumĩla ũndũ kwaĩlĩte, na ũkĩthĩa woni ũsu ĩtĩkwĩtĩkĩla nesa ki nĩ woni wa mwene nthĩ. O na wĩ o vo, nĩwenda nake Mũsumbĩ William Ruto aũngame na kũneenea ĩtambya ya kũvetangwa kwa mũnini wake, vala waweta ta masakũiwe nĩ Akenya vamwe na mũnini wake, na aeke kũkilya kavindanĩ kaa mũnini wake ũendee na kwĩsĩla maũmũ nthĩnĩ wa silikalĩ ĩla mamanzie ĩmwe, na vena vata wa kũmũtetea ateũvindya. Nĩkwĩthĩa ti aingĩ me na ũw'o wa thĩna wa Gachagua nĩmo, nũndũ Kenya kaingĩ nĩkothaa kũthwa na siasa sya ũvũngũ, na kũla kwĩ siasa, kaingĩ andũ mekĩte tene na ũla w'o. No kwaĩle kuma atha no tumie ũkunĩkĩla nesa, ũndũ ũkĩthĩa nũuma nesa, ũkĩthĩa ndũnethĩwa wĩ ũpande ũmwe. Nĩ kana ũkĩthĩa nĩtwasũvĩa wanango wa malĩ na time. Na two, ũkĩthĩa nĩtwona ũndũ mũsumbĩ witũ waĩle ũseũvya mũuo katika ovisi wake. Nũndũ mũuo nĩw'o malĩ ĩla nene ya mwene nthĩ. Nĩkwĩthwa kwa andũ ma Gachagua, vo angĩ ma ngalĩko ĩla ĩngĩ na ngalĩko ĩla ĩngĩ. Lakini siasa syathela, andũ matw'ĩkaa kĩndũ kĩmwe, ma mũsyĩ ũmwe, na methĩawa makyenda kũndumĩwa monthe ũndũ ũmwe. Ĩndĩ yu valika mũvarakano wa kĩla ĩvinda, vaingwa maendeeo makendeea ĩũlũ wa nthĩ, na ũkethwa nĩ kaũ. Ĩndĩ twaanchi na tũkũlya mũsumbĩ aneene ũndũ, na no tweteele twĩw'e kuma kwake, eka kwĩw'a kwa mbunge kana andũ ala angĩ, nũndũ nĩwe head of state na nĩwe mũnene wa chairman wa mũuo wa Kenya. No tweteele twĩw'e aasya ata ĩũlũ wa deputy wake. O na wĩ o vo, nĩwaweta ĩseso ya kũvetanga mũnini wa mũsumbĩ nĩkũendeea nĩkwananga ĩvinda yĩasa ĩla Akenya maĩle kwĩthĩwa maithũkũmwa nĩ silikalĩ nene, vala ũkũweta wenda vakakua ĩvinda yĩasa silikalĩ ĩkĩsa kũthũkũma mwene nthĩ kumana na ngusanĩsyo ila siendee katĩ wa ndongoi nthĩnĩ wa kĩlĩngĩsĩ kĩĩ kya kũmũveta mũnini wa mũsumbĩ. Ndilivota Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.